No na, yawg no wb tuaj saib liaj na, niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws yom. Yawg no yawg Kim na, yawg Kim Vaj nyob xeev Xiav Khuam na. Yawg wb tab tom taug kev tuaj mus wb caij tsheb tuaj os, tab sis nkos dhau wb tuaj txog ntawm lub tsheb cia ntawd ces wb taug kev mus no rau pem liaj, mus nyuag ntu rau pem liaj na. Soj qab taug lwg saib mus saib kom kawg tias lub nyam no nplej luaj cas lawm na, lub yim hli ntuj lawm. Tam sim no tab tom taug kev tuaj mus saib liaj na, kev mas nkos tas zaj tas zog xws li qhov nej pom no na. Ub, kev mas nkos tas zaj tas zog thiab khwv kawg kiag na, Hmoob lub neej na. Siab ntev saib mus kom tas na nej thiaj pom hais tias zoo li cas zoo li cas na, Hmoob lub neej na yom. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg saib sawv daws txhua leej txhua tus, ntawm no tuaj txog ntawm liaj lawm na. Ub, nplej mas zoo tas zog li, ntsuab xiab li no xwb yom, tuaj txog ntawm peb lub liaj ntawd na. Siab tiag tiag nplej no, ploj yog no lawm. Yog no nyob saum tus ntswg liag yom, nyob saum tus ntswg liag ces cov nplej cov no loj tas zaj tas zog li. Loj tiag tiag li mas, ua, ntsuab xiab ub yog. Dag tiag tiag, dag tiag tiag, nplej pib txhav lawm na. Tsoom niam tsoom txiv na, nplej pib txhav lawm, ub, ntswg liag kuj fab tas zaj tas zog li lawm thiab. Ub, nplej zoo tiag tiag. Ub, nplej ces zoo tau no xwb lawm. Ntsuab xiab ho siab tiag tiag. Ub, cov phooj ywg na, ua, Kim, cas peb cov tseem siab tshaj pub thawj cov thiab. Ub, kuv nyooj lauj, nyooj lauj, nyooj lauj. Siab tiag tiag, muab piv rau cov nyob nram tiaj nrag es hauv nroog ces ua yuv, cov nrad mas txij plaub caug xwb, cov no ua yuv, yus siab 1 mev 60 tawm no thiab na, yeej siab, yus yeej siab kawg thiab 1 mev 60 tawm. Tas cov nplej no tseem ploj yus thiab, nyooj li, siab tiag tiag. Yuav liaj mas tuaj yuav cov no, siab tiag tiag thiab, loj tiag tiag li tsoom niam tsoom txiv na. Nyooj li lauj, nyooj li lauj, zoo tiag tiag. Ib tsoom niam tsoom txiv na, yog hais tias, kab ntsig, tsoom niam tsoom txiv na, tsoom nkauj tsoom muam, phooj ywg sawv daws, ntawm no na, nplej ces zoo tau li no xwb na, yog tias nej cov nyob rau teb chaws Amelikas lossis teb chaws Nyab Laj mus rau teb chaws lwm lub teb chaws na yom, no yog teb chaws Nplog na, zoo tas zaj tas zog li, nplej ces tsuas paub zoo no xwb na. Yeej tsis laib rau chiv li os, tsis laib rau pua, tsis laib rau chiv li os, no nws yog tha mab xaj tiag tiag na no na, mas yeej zoo li no yom, txhua txhua xyoo li, yeej zoo ntsuab xiab ho siab kawg kiag na. Ob zeg no ces nplej qis taub yom, ces tsis tshua siab tab sis yeej txij yus qhov tso tas lawm. Ho cov nplej siab ces ua yuv twb ploj yus, ces tshuav ob peb hlis ntxiv mas txhawv mam siav yuav cas, tsis tau noj ib zaug thiab los ho qaug thiab. Ub, ib tsoom niam tsoom txiv na, qhov no mas ntuj los nag yom, ntuj los nag tau ob peb hnub no ces ncauj hoob pob lawm na, ncauj hoob pob lawm ces liaj qhuav lawm yom, dej tsis laib, liaj tsis laib dej lawm. Ces ub, hnub ib kuv tuaj ib zaug no yom, kuv tuaj saib ces qhov no, pob qhov no na, qhov fab no kuv coj nej saib yom, ces kuv tuaj kho rau lawm, kuv ib leeg tuaj kho xwb ces kho tiav rau lawm, tab sis rov qab mus tsev tau plaub tsib hnub no ces tuaj ces, ub, tuaj ces qhov no ho pob lawm thiab no na. Pob loj tiag tiag. Ub, pub thawj twb xa ob peb xuab los kho thiab los cas na. Pob tas li ntshe. No na, qhov no ncauj hoob, dej ntws ntshiab si no xwb tab sis ntuj nag loj ces nws pob no rau nrad na. Nrad, pob no ces ntws rau nrad lawm. Tiag tiag mas mus qhov no rau tod yom, qhov liab tod tab sis pob ces nws mus no rau nrad lawm. niam tsoom txiv, tuaj no ces ncauj hoob pob tas na, ncauj hoob pob tas ces qhov no yog lub pob rag av siab heev. Tab sis mas yog dej tseem txhawv no ne yog dej txhawv no, qhov no pob tag dej txhawv pem yog ces dej txhawv txhawv cov av no thiaj swb, cov av no thiaj swb rov qab los, av no thiaj swb los ces dej thiaj pob tag, ncauj hoob tu tag xws li qhov nej pom yom. Nej saib no na, pob tag li, nej los saib rau sab nram no. Pob tag no na, dej ces thau lug no rau nrad xwb ces ncauj hoob ces pob tag xws li qhov nej pom no na ces qhov tod ces qhov txhawv xwb ces dej tsis laib, liaj tsis laib dej lawm, tsis yog dej tsis laib liaj na, liaj tsis laib dej, dej los tsis laib liaj lawm thiab ces pob tag los ces wb tuaj lig thiab wb tuaj pom tam no ces 2 moos 1 moos ces thiab wb xwb ces wb yuav kho tsis laib, rau qhov tias puas loj lawm thiab ob peb leeg siv yom ces rov qab mus tsev. Tag kis no na ces mam li hais tib thaj thiaj peb mam sab daws tuaj txiav ntoo tej ntawd. Qab txiag tuaj thaiv qhov no mas yawm av rau na, mas yawm sab av pem no los, yawm sab av pem no tso nram no na. Coj nej los saib no xwb.